Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Basekitale ba Chilubana balepeela ama announcement balolesha uku bamona ba Bowman. Pachalo pano lero ni birthday ya banandi, lero ni pa 5 February ba Honorable Nathan Chanda ni birthday yabo. So nachibeba ati mwise emipale nomba nabo baisa na mapaka. Ini okutulumuka. So ninkwata gift yabwe yakubapera. This is a magic cup. Iyo nala abapera abanandaze present. Seni mupoke present. Ero mipale kabiri. Mwalishuka mwalikwata omunene pale. Seni mupoke. Nombe magic cup balaikata. Ikate mpefile. Ikatile ni ukunalabika mwamini. Leta nitubike mwamini. It's a magic cup. Kairi munobe kumpera kwe kusuma te? So mwikate vyo fine. Mwika ikatile ni ukusogwe. That's a magic cup. Nishi mwansanga bwino bwino sana ero nga mwansanga nga muleka bila mafunde ya kyalo kulolesha ya patika twe tumoninje. Yamuli ama politics mwabo muri byo munandi omukyalo. So munandi nga wakuta introduce ba politician nesha fishiba ewala bakita introduce omuntu. Baboma nturekure chechi kuno naye. Okay. Happy birthday Lesare Mpala ale msungirira mwamfwa. You are growing in wisdom and in a lot of things, and we are very proud of you, and I'm very proud to associate with you as my friend. Lesapari ati. Baraile bandaile shinga. Kristu. Kristu tulemulumba. Cakubalilapo fye kumiposha bonse nga kale twishile, lelo twacibalila kusalika iminsa ku St. Maximilian Kolbe Mboya Parish kulya ku Mikomfwa, uko ababeni bakalamba mwaisamona baciba abakutandala. Nomba ico bwaciba naine bushiku bwandi bwa kusefya ubo Lesa ambikilepo na umbi umwaka, ico nacibalomba kweba ati Mweni mukalamba litukile tuleni naine munshindikeko, elo ndeya mukupoka ipalo pa bushiku nafyalilwepo ku mfumu bamubanga ba Father. Efyo na bena tabaciba bakwikata ku cani, pantu bantu bamo abatemwa Lesa, bantu bamo ababombela icalo. So pakati kesu natukwata Ba Honorable Raphael Nakacinda, member of the Central Committee, abali ba Minister ba Water. Ba Honorable Kumwaisa apa. Then we've got also Honorable MCC, former Minister for Lusaka Province and Copperbelt Province, former Member of Parliament for Kabushi, Bowman Chilosha Lusambo Bulldozer. Mwaisa. Mwamona ifokonka amafunde ya Chikatolika tabatusuminisha ukulanda mukati ka misa nomba mulekuula. Elo nali naba nabafumikisha fye nga provincial chairman, pantu nshacibalaya uko tuleisa tuleya kulya balefunda ici namumfwa nalibulisha ici 850 pin. So kosheniko fye, koshako fye. Naine bampele fye ku cibusa efyo ningasuminishako fye nga mulepo ukulandapo ninshi mutubikilepo ya bukulu. Mucinshi kuli ba kapyunga wesu, mucinshi kuli bonse abali muno mu cilonganino. Mulya mwine ba chairman wesu balandile amashina yandi ne Bowman Chilosha Lusambo, kwena kuno ku Copperbelt shili mweni yo empire, shili mweni, ndi mwana wenu wa muno mwine mu Copperbelt Province. Bali invite ku church kulya kwine kwa Chilanda ba chairman, so ifwe twachiletako fwe ba chairman. Nomba ba chairman bambo kutubika mu milano empire. Nomba ifwe ufo tusangile kuno natutemwa sana, because nalepita sana pano, nalimona ne church ili ali pano napa mufikile ndefo okumitotela pantu tachabe changuka ufo mwachita transform ino ng'anda ya kwa Lesa, na ifwe bene na barasho na kachinda tapali ufo twalachita twala kasenda fe konseka 53,000 This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.